ki a Ihowa. Tua uriuri whāioio ki tonu nei te rangi me te whenua te nui i āna kōriatanga. Ko te whakahoki atu nei te reo whakamoemiti whakawhetai. I rite ai kei runga rawa mō āna manaakitanga i runga i a tātou i ngā rā ki muri, tae noa ki tēnei hao. Ka whakamoemiti, ka whakawhetai, ka tū tonu, tū tonu i te ao, i te pō, ā, ka tū tonu. Te tini ka whai korōria ki a koe i hoa ngā mano, Atua Tama Wairua Tapu, ngā Anera Pono me te Māngai. Ka tuku nei mātou mātou reo whakamoemiti ki a koutou mā koutou manaakitanga kia tae pai mātou tēnei wā. E tautoko ana hoki ngā whakaaro o tō tātou kaikōrero e kōrero ana mō te whitinga o te rā. Nā hau me ō koutou ānehera pono tēnei mahi e manaaki nei i a mātou i tēnei rā. Ka tuku nei mātou anō tō mātou rā whakamoemiti ki a koutou i ngā ariki i ngā wā katoa. Nā te māngai e tautoko mai, āe me āke me āe.